Tere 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 khe pirna nangnai, sana bo nangnai, phwrwngna bo nangnai Kokborok kokno. Phiya Kokborok to kuchugo kakha, khapang bai bo gosijak. Phiya kaisa no tabuk khe wngma wngwi tongo je Kokborok swithaino twi belai no jwngjalo phai tongo. Hwnkhe o jwngjalno bahai khe nainai, bahai khe khaina omo to, mane chwng khapangni thani yapharo, jate o Kokborok script no twinai, mane thinango kaham khlai thung, eba porinani ba swrwngnani thani sepsa khlai ri thung, Kokborok kokno script no thangwi narwk thung hai kok. Khe tini ni kwbangma hingo tongo, mane, Bengali font, Bangla script bai mang swijak, omo khe buini dagima bai de na? Omo to sana thangsa no khe buini dagima bai wngwi mano, wngya khe ba chwng phano swi mano, tamni mane khe borok ba chini Kokborok bai mane swi, sajak, swi mano, pori mano. Script bai, Roman script bai swijak phano pori mano, pori maya obo kok ya. Mane kaisa kuchuk to swijak no tongo, hingke plus Kokborok mane chini Bangla script bai swijak tongma tongo. Phiya omo to je swinai ni thani bono depend khai rw, bo tamo bagwi swikha. Hingke je swimani bo kaham, eba swimani bo kaham no, swi kaham hamya omo kok ya. Swimani belai kheno kaham. Buino phunukna bagwi ta mane buino swithung. Tei khe pori maya tongo. Hingke Bangla bai khe laikhe sakhe pori nai maya diba. Aboni amo o uansukma swikha na. Hingke Kokborok bwswk jora. Sana thangkani hingka khe Kokborok kuchuk bo kajak hinwi mano, tei tola bo kwlaijak hinwi mano. Tabuk ang tai bono saka je Roman script. Roman script no twinai kwbangma je thwngmung bodol rok. Jotono khulumkha, ani mung Hiren Debbarma, norok Deputy CM Animesh sir ni news nai tongnani hinkhe Nokbar TV ni bisingtwi khe puila swkang nugwi manai tei Nokbar TV bini ukulok ukulok khaijak tongo sir brumno bini koktwmano awai khlainani bagwi. Norok bini koktwma naina hinkhe Nokbar TV ni bisingtwi nugwi mannai tei bini koktwmano share khainani ta pokdi, subscribe khainani ta pokdi. Jotono hambai. Kokborok na, Kokborok subject na o. Kokborok khorok bwswk nanai tong. Mare bwswk kaham da Kokborok jara sanai rok borok Kokborok da na. Nao na. Kokborok pori bahai ma tong. Kaham no ma tong na. Belai hambai Kokborok sala nokno belai kha kaham yapharo. Borok, borok chini mukha, borok chini dophani chati, borok no twi tongnai, chini borok bwskang twi tongnai. Ni botok, bo Ramthak, Kokborok subject porijak Ramthak bro. Au. Koda porijak? Ei, pori bisa bosong Kokborok. Kokborok subject porijago? Au. Nini mung khe? Ani mung khe Hayung Debbarma. Hayung Debbarma. Acha, Kokborok subject nao na? Au. Acha, acha, acha. Nini khe? Ani mung khe Suman Tripura. Suman Tripura. College ni nagina, college. MBB college. MBB college ko lamsago. MBB college. Principal sir. नमस्ते सर। टीवी में आपका स्वागत है सर। Sir, Kokborok tini 45 day no rwksawi nwng tamo kok sana muchung? আজকের ককবরক ডেকে কিভাবে আপনি, কিভাবে? ককবরক দিকে আমরা, ককবরকটাকে আমরা একটা গর্বের স্থানে নিয়ে যেতেছি, উপজাতি জাতি, উপজাতি জাতি কথা বলতে পারে, তার জন্য আমরা ককবরক দিবসটা পালন করে যাচ্ছি। এটা কোনখানে পালন করা হয়েছে আজকে? এটা আগরতলায় তো পালন করা হয়েছে, রবীন্দ্র ইউনিভার্সিটি।